My Naija people, I don bring una ogbonge Bishop news tori. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. The people wey kidnap the traditional ruler of Bupe community inside Kwali area for Abuja, His Royal Highness Alhaji Hassan Shamidozi, dem don come tell their family say make dem sell the man house so dem go fit raise 20 million naira as ransom wey be say dem want. The federal government don come tell the telecommunication companies dem say make dem ban all outgoing calls from people wey be say dem never link their SIM line with NIN from April 4 to 2022. The former Progressive Congress National Party chairman wey be Adams Oshiomhole don celebrate his 70th birthday as he come dey happy dey jollificate on the very day. On top this video wey dem see one pastor wey wear white dey preach for inside church, na so him come collapse to come fall for ground, but when dem come rush am take go hospital, him don hospitalize. And this gbege happen for inside Abeokuta, April 3rd, 2022. Omilan bandit dem don burst enter one Tsafe town for Zamfara State as dem come move three people dem, plus including the son of a state commissioner of security and im home affairs, wey be DIG Maman Tsafe. One car don fall enter inside one big pit because of the erosion wey be say e don spoil the road, and na for the Obawole Bridge wey dey for Ifako Ijaye local government area for inside Lagos, na im this accident take happen. The governor of Anambra State, wey be Governor Charles Soludo, don come out come yarn say e no go use gragra or by force to take fight against the agitation wey dey happen for inside Southeast. As he come out come yarn say im government don set up Truth to Reconciliation Commission as part of the way wey be say dem go use take fight the agitation for inside the region. One driver wey come out come show say him sabi drive, na so him come lose control, come go hit one building, and this gbege happen for inside Ibadan. The Department of State Services, wey be DSS, don come arrest members of kidnappers dem, plus including one woman wey be say dey breastfeed im own pikin, wey be say dem don dey cause gbege, dey even dey kidnap small children dem for inside Ondo State. Some Nigerians dem don come block road for inside Lagos Ibadan Express Road, come dey ask Nigeria government say which way be the future of this country. Say make dem answer dem, say if not, dem no go open this road. The parents of the three children dem wey be say dem kidnap for inside Abuja, dem don come out come dey thank God o, dey thank Nigerian police also as dem take bring their children dem back safely and dem no wunjure. According to the police, he said along that Ujie side, that is when the police patrol find them. The patrol team find them. Just three of them. Then drop them there. So that is when the police pick them. I'm very happy. I'm very happy. Since all these 2 weeks, I never eat food. Water sef, they are forcing me to drink water. I say I don't know whether my children are eating or not. I will not eat. But if I go on now, I will go and eat, eat, eat. I will eat, overeat. For on top cross water tori. For on top this video wey dem see one oyibo captain dey press, dey massage one small pikin wey be say lie down on top bed as mama come dey even dey video am. But if to say na inside Nigeria, dem for don hear am say this cat na winch wey dem send to come press person pikin. The rapper Kanye West don come get exactly the same number of Grammy Award wey Jay-Z get, as two of them don get 24 Grammy Award each. Dem don see plenty drugs wey dem package for inside broken plate, but as when we dey read this news, we never really know the country wey this gbege take happen, but we know say no be inside obodo Nigeria. The senior pastor of evangelical church for inside Tana River County for Kenya don come scatter im own church, come break am down, say because im catch im wife with im assistant pastor wey dem dey knack kpekus, come dey torchlight theirself after midnight vigil prayer. This na Bishop News O'Clock. My name na Nehi. Make una enjoy una day.